أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا، وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدلي، ثم إلى أرواح أهل سلسلتنا وإلى أرواح أهلنا يا الله، بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولقضاء الحاجات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. آمين. Kemudian sifat yang ke-16 daripada 20 sifat, كونه تعالى عالما, artinya Allah Ta'ala yang alim. Lawannya كونه جاهلا, artinya ia yang jahil. Wajib Allah Ta'ala yang alim, mustahil Allah yang jahil. Dalilnya baharu alam. Dalil Allah Ta'ala alim itu nampak banar di dalam segala makhluk-makhluknya Allah. Jadi langit, bumi, makhluk di langit, makhluk di bumi, itu seberataan dalil kenyataan alimnya Allah. Karena urang alim, inggih, itu melahirakan iradah. Iradat tu kahandak. Inggih, urang itu jadi handak gara-gara tahu. Inya munnya kada tahu, kada mungkin handak. Kan sama itu bahasanya. Gitu. Jadi berarti ilmu melahirakan iradat. Gitu. Mudahan katuju badangar. Ini munnya mau hadir semacam ini, ada iradat bangun malam, ada iradat handak baca Quran, ada iradat handak bersadakah tuh ada. Asal mau badangar. Gitu. Karena corong ilmu tuh kan dua. Satu liwat mata, nggih, katuju membaca, katuju mutalaah. Atau liwat talinga. Liwat talinga ini katuju hadir majelis semacam ini nah, badangar ka jar urang bahari. Adinta. Jadi corong ilmu tu dua, liwat mata dengan liwat telinga. Setiap sesuatu yang kita lihat dan kita dengar turun ke sini. Nah, adinta. Lalu jadi ilmu inya. Jadi ilmu. Yang dilihat jadi ilmu, yang didangar jadi ilmu. Kita kada sejaman lawan Nabi Muhammad. Nggih. Cuma kita mendengar sejarah Nabi Muhammad. Jadi, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Sembahyanglah kamu sebagaimana kamu melihat aku sembahyang. Melihat aku sembahyang itu bukan kita, itu sahabat Nabi. Karena sahabat Nabi melihat Nabi kita rukuk, sujud, i'tidal itu melihat. Dinta. Kita pun apa, guru? Nah, kalau kita ru'yahnya lawan hati, lawan ilmu. Oleh karena itu tafsir hadis ampun kita, "صلوا كما رأيتموني أصلي، أي صلوا كما علمتموني أصلي." Sembahyanglah kamu sebagaimana engkau mengetahui aku kayapa cara sembahyang. Nah, dinta. Jadi kita alhamdulillah sekalipun kada sajaman lawan Nabi, cuma kita punya telinga kawa badadangar anu kayapa cara-cara Nabi rukuk, sujud, macam-macam. Mudahan katuju badadangar, amin. Ilmu melahirakan iradat. Iradat tu artinya kahandak tadi teh. Inta hidup mun kada beilmu kada mungkin handak. Si iradat ini melahirakan apa? Melahirakan amal. Melahirakan amal, melahirakan kudrat. Si kudrat inilah yang menjadiakan langit bumi. Nah, berarti dalil menunjukakan langit bumi dan makhluk di langit di bumi, dalil Allah Ta'ala itu kudrat, dalil Tuhan itu iradat, dalil Tuhan itu ilmu. Karena mun kada alim, kada mungkin baulah-ulah. Mikrofon, mija, nggih, baju, pakaian, kacamata, jam tangan, utas, inta. Itu tukang ulah tuh pasti alim. Mun kada alim, dimapa handak baulah? Nah, dinta pasti alim. Nah, jadi pahamannya langit bumi ini dalil menunjukkan Allah Ta'ala itu maha alim. Mun kada alim, kada mungkin ada langit bumi. Sebagaimana tukang tu alim, alim masalah tukang, timbul rumah. Inta. Mun kada alim, kada jadi rumah. Inta. Panawaingan randah. Jadi kurungan itik ngarannya. Kada maunya, harus alim urang ta. Nah, dinta. Nah, mudahan kita anu takhaluk bi akhlakillah. Artinya syibih. Dinta. Sekalipun makhluk itu tak akan kaya Tuhan. Al makhluk laisa kal khaliq. Makhluk itu seumur hidup kada mau kaya Tuhan. Cuma syibih ada. Syibihnya apa yuk? Mudahan kita beilmu, mudahan anak cucu kita alim-alim. Nah, dinta. Guru, panting ilmu, guru. Oh, panting ilmu ta. Dinta. Ilmu tu ibaratnya motor, ilmu tu starternya. Mahidupakan masin tu kan starter lah. Dinta. Hidup mun kada beilmu berarti kaya masin kadada starter. Nya ilmu tu melahirakan gerak. Nggih. Al ilmu yuritsu al harakata. Ilmu itu mewarisi akan harakat. Harakah tu gerak. Sedangkan al harakah salasatun. Gerak itu ada tiga. Satu, harakatul lisan. Ada gerak lidah. Namanya aqwal. Hidup ni munnya mau katuju badangar, insya Allah katuju babacaan. Muntung ni nah, mudahan katuju baca salawat. Amin ya Allah. Sambil belajar ni kada apa-apa jua pian. Tasbih di tangan, nggih. Daripada sambil guring. Baik sambil babacaan, barang ai karimut teh. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah. Cuma mayu talinga pian, jangan mayu talinga ulun, jangan. Subhanallah walhamdulillah. Atau sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi urang awam ni, perasaan ulun lah, urang awam, kita ni urang awam ni lah, kayaknya amalan yang paling disenangi kita ni apa? Amalan muntung. Ada urang datang ke rumah ulun, laki bini datang ke rumah. Langkar tuh, laki bini datang ke rumah. Anu, guru ai jar, kami ni jar, anu, handak betakun, kami ni guru ai rancak bakalahi di rumah tangga. Kami ni ngapakah tumat bakalahi, guru ai? Adalah amalannya supaya rumah tangga ni jangan pangalahian? Cuma betasmiah rancak. Nang ini pangalinya. Kalahi napa ngarannya tu yo? Kalahi warik kah? Gitu. Setahun sekali betasmiah. Gitu. Adalah guru amalan atau apa supaya jangan pangalahian? Jadi ujar ulun sama ini aja, supaya pian rumah tangga jangan pangalahian, amalannya jar ulun jangan panyarikan. Tu nyata ai guru ai jar. Gitu. Kan jangan panyarikan tu kalau bahasa Arabnya la tagdab. La tagdab, la tagdab, la tagdab jar Nabi. Jangan panyarikan, jangan panyarikan, jangan panyarikan. Gitu ta. Ulun maunjuki amalan la tagdab itu kan hadis Nabi Muhammad tah. La tagdab tu jangan panyarikan. Karena panyarikan itu yang maulah rancak pangalahian. Gitu. Ternyata nang dua laki bini ini memprotes. Adakah amalan selain itu jar? Oh, ulun paham sudah. Oh, berarti kita urang awam ni kada kawa diunjuki amalan di hati. Amalan di hati ini kita urang awam barat. Ya Allah, ada urang dapat musibah, datang kita betakziah. Anu, sabar lah, sabar, mati laki. Sabar, sabar. Salahnya maangsal. Situ nyaman aja sabar-sabar jar. Yang kematian unda aja. Iilah, bujur jua. Kayaknya urang kita ni kada kawa diunjuki amalan hati. Karena kita lain ahlul qulub, lain. Oh. Kaya ini aja jar Lan. Pian supaya jangan pangalahian, ada ulun unjuki amalan. Pian hakun lah manggawi amalan sembahyang sunat subuh. Sembahyang sunat subuh aja. Ulun melihat ada hadis Nabi, nggih, "Man shalla sunnatal fajri," siapa orang yang sembahyang sunat fajar. Sunat fajar tuh ya sembahyang sunat subuh. Gitu tuh. Kita di sini alhamdulillah mahadang-hadang. Ulun salut lawan masjid kita sini lah. Jadi salut tuh belum kamat nih sap satu sap dua nih hibak gitu nah. Gitu tuh. Anu, kada membanding masigit langgar lain kada. Gitu. Kalau langgar masjid lain pian anu jauh diputar-putar di belakang gitu tuh. Sudah nang kamat hanyar beparak. Di sini alhamdulillah luar biasa. Munnya lambat kehilangan sap kita. Gitu. Salut ulun di sini. Ada itu. Ulun sembahyang di sini kan, di sini ulun puji kena lah, masjid itu sana bahasa pulang puji. Urang bebini dua tuh dinta. Gitu. Nah, jadi anu amalannya sembahyang sunat subuh. Siapa yang menggawi sunat subuh, inggih, ujar Nabi Muhammad tiga keistimewaan. Nah, ini mudahan semangat. Jangan tinggalakan sembahyang sunat subuh. Qabliyah subuh nih nah, apalagi subuhnya. Satu, yusa' lahu rizquhu. Allah mudahakan rezekinya. Jadi ibaratnya berusaha tuh mudah rezeki. Jangan tinggal sembahyang subuh dan jangan tinggal sembahyang sunat subuh. Ternyata amalan murah rezeki. Murah tuh kan kada lapah murah. Murahan beranak jar. Berarti kada lapah beranak. Murah rezeki jar. Berarti rezeki itu kada lapah dicari. Ayu pang gawi pang sembahyang sunat subuh. Satu. Yang kedua, wa yaqillu, qalla yaqillu, wa yaqillu, dan sedikit al munazaah, tanazu itu bakalahi, sedikit bakalahi bainahu wa baina ahlih, antara inya lawan bininya tuh. Jadi urang katuju sembahyang subuh tuh, insya Allah di rumah tangga tuh kada mau pangalahian. Harmonis kah jar urang. Harmonis tuh harum lagi manis. Jangan haur-haur menangis. Bakalahi ngarannya. Gitu. Bahari ujar guru, harmonis itu harmonis, harum lagi manis. Harum dengan kasih sayang, manis dengan bercanda jadian. Jadi memanisi rumah tuh lawan bini tuh bisa-bisa begaya-gaya. Di rumah tuh jangan kayak kantor polisi. Sekalipun pian polisi. Nah, paham pian? Siapa sini pensiunan? Rumah tangga tuh jangan kayak kantor polisi, sekalipun pian polisi. Rumah tangga tuh jangan kayak kantor ABRI, sekalipun pian ABRI. Kena pian ke kantor, silahkan pian kayak polisi. Di rumah tangga tuh jangan cari pengaruh. Di rumah tangga tuh, mun kawa di rumah tangga tuh kayak kakanakan. Kaluar pada rumah kayak rijal, kayak laki-laki. Nabi Muhammad tuh bisalah berabah di tampaha bini? Bisa. Padahal ada aja bantal. Uji kah jar urang, tahu uji? Uji itu bayi ajaib. Itu uji ngarannya. Cuma munnya kararancakan jangan maras tampaha bini. Sakali-kali aja, sakali-kali. Gitu tuh. Ni kuku nih, kuku nih nah, kuku nih nah, kuku. Munnya Jumat tuh beparak ai ding, ada kapitan kuku lah. Gitu. Cariakan bini. Salajur ai. Gitu. Bisa lah pian sama itulah. Munnya kada bisa mulai Jumat nih kena. Kada, ini bujuran nih, bujuran. Rumah tangga tuh jangan kayak kantor polisi, sekalipun pian polisi. Itulah manisnya berumah tangga. Harum itu dengan kasih sayang. Nah, di tata. Amalakan sembahyang sunat subuh tu. Yang ketiga, urang maamalakan sembahyang sunat subuh itu wa yukhtamu lahu bil iman, matinya husnul khatimah. Amin ya Allah, ngini jua nang kita unting-unting nih. Mudahan mati husnul khatimah. Kalau mati itu mati ya berataan, siapa kada mati. Nang kaya apa haja nang panjangnya umurnya tatap ada ujung dinta. Nah, nang kita sahit kada pangalahian. Gitu teh. Kada pangalahian. Ibaratnya bakalahi, bakalahi jua, cuma ya kill, ya kill tu jarang. Jarang gitu teh. Kada mau bapisahan, insya Allah kada mau. Gitu. Sakalinya memprotes pulang lawan ulun. Guru jar, adalah amalan selain sembahyang. Nah, diunjuki amalan hati kada menggawi, ulun unjuki amalan sembahyang sunat subuh kada menggawi jua kayaknya. Anu guru aja, bacaan haja jar. Oh ilah, urang awam ni kayaknya katuju amalan di muntung. Berarti ulun paham, ilmu ini melahirakan tiga gerak. Satu gerak bibir, dua gerak awak, tiga gerak hati. Berarti ulun paham, ilmu ni starter. Starter kah tadi? Jadi mun kadada ilmu jangan harap bibir ni begerak. Mun kadada ilmu jangan harap hati ni begerak. Mun kadada ilmu jangan harap awak ni begerak. Pinta. Tiring ja, ampun maaf lah, urang tu nah mangapa kada penyembahyang? Jawaban ulun satu, kurang bededangar. Bisa kadada bededangar. Anu, kadada nang siraman ruhani itu kadada. Kadada nang tasimbur-simbur di hati itu kadada. Dinta. Oh, jar ulun kaya dini ai. Nggih, ulun paham sudah kita urang awam. Urang awam itu ahli muntung, bukan ahli amal di awak, apalagi ahli kulub, ahli di hati. Nah, dintu. Sama ini aja jar ulun. Pian supaya jangan panyarikan imbah sembahyang subuh. Baca amalannya, ya Latif, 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 ya Latif. Ini, nah, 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 sambil, sambil. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya. Berapa? 133 kali. Dinta. Mulai subuh nih bagus banget nah. Gitu. Anu, siapa rancak darah tinggi, ayo bang. Gitu. Darah tinggi, darah rendah gin bagus aja jua. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Toknya pakai ya, tok. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Latif tu artinya maha lembut. Mudah-mudahan berkat muntung menyambat sifat Allah, asma Allah maha lembut. Mudahan hati kita jangan karas, jangan panyarikan. Amin ya Allah. Apa urang panyarikan, urang karas ni ngalih pian. Handak bamamai aja hidup. Munnya bamamai tu maras anak bini. Di rumah tu munnya rumah tangga pangalahian laki bini, anak tu membungul. Pasti membungul. Anak tu membungulnya. Ya nang anak tu bisa nakal di luar tu karena di rumah tangga kadada kadamaian. Mengapa rumah itu disambat maskan? Maskan tu rumah bahasa Arab. Maskan itu diambil kata-kata sakana, sukun. Sukun itu tenang, adem. Ternyata di rumah tangga kadada ketenangan. Nang katuju kaluar bejalanan ta. Kita khawatir kaluku bisa minuman maubat, itu yang takutannya. Inya mencari ketenangan di lain inya. Karena kuitannya aur bakalahi aja. Dinta. Mudahan kawa maamalakan ya Latif, ya Latif. Mudahan kawa maamalakan sambahyang sunat subuh. Mudahan kawa maamalakan jangan panyarikan. Nah, tiga buting salajur amalannya. Nah, itu tuh. Anu kaya ini aja, mudahan hidup ni bailmu. Hidup munnya bailmu, garis miring katuju badedangar, insya Allah timbul gerak. Satu gerak bibir. Ya nang tabaca ya Latif, ya Latif ta. Timbul gerak hati, ya nang kada panyarikan ta. Timbul gerak awak, ya nang katuju sambahyang sunat subuh ta. Berarti ilmu ni panting. Apa kada panting? Panting banget ilmu ni. Nah, itu ta. Dan Allah Ta'ala himung ada urang itu alim. Karena alim itu sifat Allah. Alim itu kan sifat Allah. Yang alim itu kan Allah aja lah. Nah, dinta. Mangapa kita disuruh alim? Supaya kita syibih. Syibih itu mirip. Kita tak akan sama dengan Allah, cuma kita kawa syibih, takhaluk bi akhlakillah. Tuhan pemurah kada? Pemurah. Mudahan kita pemurah. Allah alim kada? Mudahan kita alim. Tungarnya sibih ngarannya. Nah, dinta. Nah, sambungannya terus. Firman Allah Ta'ala, "Wallahu bikulli syai'in alim." Dan bermula Allah dengan tiap sesuatu, alim, itu sangat mengetahui. Tahu benar Tuhan, gitu. Nggih. Semalam ulun bebacaan ke Sebamban. Sebamban tuh di atas Sungai Danau, Sudan, Sungai Danau. Nggih. Inta. Jadi bensin handak habis. Jadi belimpua pada Sebamban. Belimpua pada Sebamban, dinta. Sampai ke pom bensin, sekalinya tutup. Nah, dinta. Jadi bepandiran ulun, nah, julan tanda kita kada alim. Jakanya alim ada ka sini. Ya Allah, kalau Tuhan pasti maha tahu, ya Tuhan nih pasti tabulik ngini nih. Tabulik jua eh. Pom bensinnya tutup. Nah, dinta. Han, jadi kita nih kada alim. Bukti kita kada alim, kada tahu pom bensinnya tutup. Jakanya kita tahu, kada ka situ kita. Ya Allah. Nah, dinta. Anu dalil kada alimnya kita telah dalil kada alim kita. Jangan masalah pom bensin, kita isuk haja kada tahu. Jangan isuk, subuh nih aja kada tahu nah. Mudahan selamat dunia akhirat. Kada tahu, asli kada tahu. Gitu ta. Umur kita, rezeki kita, jodoh kita, macam-macam. Kada tahu pang, nang tahu tu Allah. Gitu ta. Jodoh gin kada tahu. Ulun sekolah di Ibnu Amin Pamangkih. Gitu ta. Sekolah. Sekalinya berjalan masa, tamat di Ibnu Amin Pamangkih, inggih mengaji di Martapura 4 tahunan, inggih masuk Darussalam, didatangakan kuitan, anu jar, ikam nak ai kukawinakan. Inggih, Ma. Anu, kemana handak pian? Tesarah pian, Ma ai. Gitu. Ulun kada memilih, pilihan pian insya Allah bagus. Cuma ada pang sabuting minta. Hah, memilih ai ngarannya. Bapadah kada memilih jar. Pintar jua. Mun kawa, Ma ai, ulun cari putih pang. Napa gerang ji pilih putih? Kada papa ai mambagusakan keturunan. Inta. Anak ulun tuh hitam putih. Munnya takana abahnya hitam, munnya takana mamanya putih. Nah, gitu tuh. Jadi anak ulun tuh hitam putih. Gitu. Bakalirnya. Nang kaya ular tangkal tuh nah. Dikawinakan di Pamangkih, anak ustad jua, anak paguruan jua. Han. Kada tahu, ulun kada tahu. Padahal pian bini ulun tuh rancak melihatnya kekanakan. Maririp belerampaan di higa sekolahan tuh nah, maririp bungsai. Inta. Cangai lagi dahulu. Dalam hati, bungasnya anak ustad ngini. Aja. Ini kada tahu, kada tahu. Jakanya tahu pada bini ulun, sudah dah ulun guda mulai bahari. Kada boleh mengguda anak urang. Kada tuh tanda kada alim nah, tanda kita kada alim. Jangan umur kita, juduh kita aja kada tahu. Kada usah gin ajal, rezeki aja kada tahu. Inta. Sugih wahinilah bari. Siapa tahu nasib yo. Sedalam-dalam laut kawa diduga. Sedalam-dalam laut kawa diduga. Nasib manusia siapa nang tahu? Nasib kita nang tahunya. Cuma kita berdoa mudahan beruntung. Amin ya Allah. Mudahan beruntung. Kalau dalamnya laut kawa diduga. Nggih. Abu Nawas, Abu Nawas. Abu Nawas tu urang wali sakalinya. Nang penyusun Ilahilas Firdausi A'la tu Abu Nawas. Jadi Abu Nawas ini sidin dakwah siahah bejalan gitu ta. Anu menyubarang sungai. Abu Nawas ni kamatian bini lawas sudah. Kada kawin kapian dah jar sidin, munnya urang ada anu tapintar pada aku hanyar ku kawin. Abu Nawas dasar pintar. Gitu. Cerdas Abu Nawas tu cerdas. Gitu. Terkenal Abu Nawas itu kepintarannya. Gitu. Harun Ar-Rasyid raja aja kalah dapat sidin. Gitu. Jadi waktu itu bejalan sidin dakwah, sidin ceramah, maajar, itulah urang bahari, dakwah urang bahari itulah, bejalan gitu nah. Munnya tuntung kampung sini alim, bepindah pulang sidin. Ka lain pulang diilimakan sidin. Inta. Jadi waktu itu menyubarang sungai kadada jumbatan, ada di subarang itu bebinian betetapas. Jadi jar Abu Nawas, "Oi bebinian di subarang sungai, ini sungai ini dalam kah surut kah?" Jadi jar bebinian betetapas tu, "Takuni kawan pian, takuni kawan pian." Jar Abu Nawas ni tuli sako bebinian ni kada mendengar, manang aku bekawan. Nah, sorangan. Sakali lagi nyaringi, lagi nyaringi. "Eh, bebinian subarang sungai nang betetapas. Ni sungai ni dalam kah, surut kah? Nyaman ulun manyubarang." Bahayau kah bahasa Banjar? Tahu lah bahayau? Inta. "Takuni kawan pian." Nah, jar Abu Nawas bisa tuli jua. Nggih, tapi mendengar urang ni saliwang kah ngarannya. Gitu. Sakali lagi baucap, "Oh, bebinian subarang." Nah, dinta. "Aku ni kadada bisi kawan. Mana kawanku?" Jadi ujar bebinian, "Tuh, di tangan pian tuh kawan pian. Di tangan pian tuh nah kawan pian. Itihi tungkat." Nya ulun lihat di kitab tuh munnya umur 40 sunat betungkat tuh sunat. Bekaki tiga tuh sunat supaya ingat pada tuha. Inta. Kada bujuran. Ni mulai Kamis kaina banyak betungkatan sako. Pada batanya betungkatan sini. Asa nyan penanjak ja pin bawa ke sini. Sariki kaum kena. Gitu. Oh, ilah. Jadi jar bebinian tuh coba culup ke mana? Ke sungai. Munnya mencirurup, tahulah bahasa mencirurup? Mencirurup tuh apa yo? Tinggalam, tinggalam, mencururup tuh tinggalam. Munnya mencirurup, nah, anu, tinggalam. Berarti sungainya dalam. Munnya dicucuk ke sungai, ternyata terdapat dasarnya, berarti surut. Ilah jar Abu Nawas, pintar pada aku nih. Nah, dinta. Nah, dinta ta. Jadi manusia tuh ada lagi pintar lagi tuh ada. Nah, dinta lah. Nah, jadi manusia tuh sama itu. Jadi wallah bikulli syai'in alim. Kita kada tahu ngaran juduh tadi lah. Juduh, rejeki, umur. Cuma kita tetap berikhtiar. Dangarakan ulun. Jangan tinggalakan bausaha. Sekalipun kita imbah bausaha sama dengannya kada tahu sugih kah kada sugih kah, sukses kah kada sukses kah. Kita jangan ninggalakan usaha. Yang tahu sukses kada sukses tu siapa? Allah aja. Sama baubat, baubat sama. Jangan kada baubat. Baubat tu ikhtiar. Bisalah baubat kada wagas? Apa kada bisa? Inta. Pian jangan mamikirakan nang wagas kada wagasnya tu, Tuhan aja nang tahu. Yang penting baubat, bausaha. Nang kaya kita nih, nih. Hasan Basri datang ke Rabiatul Adawiyah. Nya Atul tu ada dua. Lain Atul di tinda tu lain. Rabiatul Adawiyah tu kaduanya wali. Satu Rabiatul Adawiyah di Basrah, Hasan Basri kan. Yang kedua Rabiatul Adawiyah di Mesir. Nggih, bininya Imam An-Nahrawi. Itu kada budak, itu urang merdeka. Adapun di Mesir itu budak, cuma dimerdekaakan. Jadi datang Hasan Basri maambil bini, meminang. Jadi ujar nang anu, "Pian Hasan Basri ai, handak kawin lawan ulun, ulun siap. Cuma jawab pertanyaan ulun. Jawab pertanyaan ulun. Satu, ulun mati husnul khatimah kah kada kah? Dua, kaina di padang mahsyar, ulun ashabul yamin, ashabus shimal. Ulun maambil kitab tangan kanan, tangan kiri. Yang ketiga, ulun naraka kah surga kah?" Itu aja. Munya pian tiga ini kawa menjawab, ulun siap kawin lawan pian. Mandam Hasan Basri. Jangan manangguh urang, saurang haja kada tahu. Mudahan mati husnul khatimah. Mudahan kita ashabul yamin. Mudahan kita surga berataan. Inggih, amin ya Allah. Ampun maaf lah, kita duduk-duduk di sini, kisah kubur, kisah padang mahsyar, kisah surga neraka, seberataan cerita. Kisah lah, kisah. Mudahan surga berataan. Kaina munnya di surga, nang duduk-duduk semacam ini, ini pulang cerita. Akhirat sekarang cerita, kaina munnya kita di akhirat, dunia yang jadi, dunia nang jadi cerita. Pinta. Nah, itu kenapa? Hai, alhamdulillah bedapat di Firdaus. Pian iyalah semalam yang duduk mengaji di masjid subarangan matahari, baik matahari nang bujur, baik tulisannya matahari. Itu di masjid subarangan matahari ngarannya. Gitu, ta. Sini ketahuan banget siang. Matahari ke muha cahayanya. Nah, dinta. Munnya kada ampih guru terlalu banget. Nah, dinta, ta. Oh iya ai. Alhamdulillah kita di surga. Mudahan kita sama itu kaina, insya Allah. Amin. Gitu. Percaya ya lo di surga? Kalau kada percaya. Percaya bener kita, percaya banget, percaya bener. Percaya bener kita. Urang kafir aja percaya di surga. Kok masa urang Islam kada percaya? Dinta memaham gitu nah. Nah, dinta. Jadi sekarang akhirat cerita, selagi akan datang dunia adalah cerita. Dinta. Jadi itu kayakinan kita urang Islam, urang beriman. Mudahan kita takumpul di surga, insya Allah. Ayo, ayo, baamal, baamal. Jangan kada baamal. Sekalipun kita kada tahu surga kah, neraka kah. Cuma yang penting beramal saleh dulu. Mudahan surga. Harapan tu ganal. Urang bahuma, harapan tu ganal ulihi banih. Mun kada bahuma, harapan banih tu sadikit. Kecuali urang maunjuki jakat ke kita. Urang maunjuki sapaat. Hidup ni munnya kawa baca Quran mulai wayah ini. Jangan maharap urang baca Quran ketika seorang mati. Paham, madir ulun? Mun kawa wayah ini kita rajin nah ka masigit gini nah. Jangan ketika kita mati hanyar mayat kita ka masigit, jangan. Paham, madir ulun? Nah, dinta. Ya nang batulisan di muka masigit ta. Jangan sakit hati kehilangan sandal di masigit. Sakit hatilah sandal kada suah ka masigit. Bujur jua. Tulisan tu bujur. Dinta. Cuma jangan jua kehilangan kemudian, jangan gitu. Ini contoh aja, contoh, contoh. Artinya bala agama lebih ganal daripada bala dunia. Kan urang tu mun kada suah ka masigit kan bala ngarannya. Sandal gin kehilangan bala aja jua. Cuma sandal tu bala dunia. Sama itu. Kada hilang sandal tu, kada hilang. Maling nah menyimpanakan. Kayaknya di akhiratnya manjur. Gitu. Yang beri maras itu maling nang cilingan masigit tu nang beri maras. Mengapa gerang? Kamana minta rida nah? Manusianya kebebanyakan. Ada nang 2000, 5000, ada nang dicilingi wara. Salajur. Dinta ta. Han? Dinta ta. Kamana minta rida? Ih, beri maras gitu leh. Dinta ta. Cuma Tuhan ni mudah-mudahan umat Nabi Muhammad mudahan surga berataan. Mudahan surga berataan. Gitu ta. Sudah. Keterangan dalil seperti dalil ilmu jua. Maka sepantasnya bagi mukmin mu'taqid selalu menuntut ilmu. Nah, nuntut ilmu kita, mudahan amalan kita sampai ke mati. Menuntut ilmu yang fardu ain dan fardu kifayah dan ilmu nang bermanfaat. Ilmu bermanfaat tu ilmu kedokteran, ilmu kepolisian, ilmu batutukangan, menjahit tu bermanfaat ngarannya. Gitu. Kada ada tukang menjahit kita kada babaju. Bujuran. Gitu. Ilmu fardu ain dulu garisi. Guru, ilmu fardu ain tu apa? Ilmu fiqih. May yuridillahu bihi khairan, khairan, khairan katsiran, khairan, khairan aziman, yufaqihu fiddin. Siapa urang, laki-laki kah, bini-bini kah, urang tuha kah, kakanakan kah, Allah kahandaki inya kebaikan nang banyak, yufaqihu fiddin, Allah beri ilmu fikih di diri inya. Fikih tu apa, Guru? Nah, dangarakan ulun. Fikih tu ada dua. Fikih ada dua. Ada fikih akbar, ada fikih asgar. Fikih akbar apa, Guru? Fikih akbar itu iya ma'rifatullah dengan ma'rifatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mengenal Allah dengan mengenal Nabi Muhammad. La ilaha illallah lawan Muhammadur Rasulullah. Syahadat tauhid dengan syahadatur rasul. Itu disebut fikih akbar. Fikih akbar tu berarti guru tauhid. Inggih pun. Nah, di itu tauhid. Ulun ni maniring-niring jua lah. Pengajian ulun hari Kamis ni nah, subuh Kamis lawan subuh Senin. Kayanya tebanyak subuh Kamis. Tahu banget pada parduain. Urang Sanayan tu turun ai jua nang bagus, selajur sponsor. Inggih. Paham ai lah. Jadi ilmu tauhid ini dasar parduain. Langkar banget pian mengaji sini, langkar banget. Kalau ceramah-ceramah tu terkadang kisah fadilah. Itu ilmu nang langkar jua. Cuma kalau tauhid sifat 20 ini parduain, mun kada mengaji badusa. Mun kada mengaji badusa. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ada kalo raditu billahi rabba, ada kalo wa bi Muhammadin nabiyya. Ya kalo, itu namanya ilmu fikih akbar, ilmu fikih gonal, tauhid ngarannya. Dua, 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 dua. Yang kedua ada namanya fikih asgar. Fikih kecil. Fikih asgar tu apa, Guru? Fikih asgar tu bagi dua, zahiran wa batinan. Ada fikih itu zahir, ada fikih itu batin. Fikih zahir apa, Guru? Ya ilmu fikih. Sembahyang, puasa, bahaji, bajakat, belajar baudu, belajar tayamum, belajar istinja. Itu namanya fikih asgar, cuma zahir. Paham? Yang kedua, ada fikih batin. Fikih batin tu apa? Sabar, syukur, ikhlas, tawakal, qanaah, jangan panyarikan, jangan hiri dengki, jangan kada sanang lawan urang. Itu namanya ilmu tasawuf. Sudah paham lah pandir ulun? Berarti ilmu fardu ain berapa buting? Tiga. Tauhid, fikih, tasawuf. Insya Allah, insya Allah, mudah-mudahan kitab ini tamat. Ini sudah lebih separuh nah. Sudah lebih separuh. Dan setahun sudah parak. Mun kada salah ulun duduk di sini awal belajaran habis Ramadan kah? Habis Ramadan kah Sa'ban kah? Napa panitia? Habis Ramadan. Oh, habis Ramadan. Nggih, nggih. Habis Ramadan, nggih. Anu, habis Ramadan belajaran, berarti parak setahun lah. Parak setahun, nggih. Mudahan istiqomah. Ulun niatan hati, habis fikih ini kita belajar, habis tauhid kita belajar fikih. Kada apa-apa kalo? Anu, maulangi parukunan. Biar Malayu-Malayu ja. Gitu. Habis fikih mudahan tasawuf. Gitu. Mun tuntung bebulik pulang ke tauhid. Mudahan sihat panjang umur. Mudahan kita istiqomah. Nah, gitu. Barang ai maulah amal. Gitu. Ini sebenarnya belajar ini amal jua. Harakatul akli. Harakatul akli itu amal. Al amalu huwal harakah. Buka kitab Hikam, Syarah Hikam. Ibnu Athaillah Al Askandari, urang Mesir, urang wali. Jadi al amal huwal harakah jar. Amal itu ya gerak. Kita kada usah gerak bibir, gerak hati, gerak badan. Nih, nuntut ilmu nih sudah gerak. Pian munnya mendengar pandir ulun, pian pasti begerak. Nang begerak ini, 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 ini. Al insan hayawanun natik, harakatul akli ilal makulat. Nah, dinta. Jadi sekali lagi, nuntut ilmu pun ibadah. Bukan gerak bibir haja ibadah, bukan gerak awak haja ibadah, bukan gerak hati haja ibadah. Ternyata ada lagi gerak sebuting, gerak akal. Gerak akal tu namanya fikir. Mengaji ni kada mau kada bepikir. Pian munnya malamun kada mengaji ngarannya. Apalagi guring maginnya. Guring itu kan izalatul aqli, hilang akal. Gitu. Bujur ai di hadapan guru awak. Cuma hati melayang ke kantor, hati melayang ke toko, itu tu ngarannya jasad mengaji, cuma roh kadada. Apa nang mengaji itu akal, akal sama itu. Nah, itulah. Jadi sekali lagi ternyata badedangar ini pun adalah gerak. Gerak apa? Akal. Nang pian tetawa tu berarti paham tak? Mun kada tetawa berarti kada paham. Gitu. Atau kada mendengar gitu jua. Nah, kemudian mulang sambungannya itu fardu ain, fardu kifayah, guru. Fardu kifayah. Ilmu fardu kifayah itu ulun lihat di kitab seperti ilmu kedokteran. Panting lah anak-anak pian gitu nah. Mun ada ongkosnya, dananya, duitnya, bagus anak tuh jadi dokter. Nggih. Mengapa gerang? Karena panting jua urang Islam nih ada yang jadi dokter. Itu ilmu kesehatan. Ujar Imam Syafi'i, al ilmu ilmani, ilmu tibbi wa ilmu jasadi. Ada ilmu badan, ada ilmu agama. Gitu. Ilmu kesehatan itu penting. Itu ilmu fardu kifayah. Ilmu tukang, ilmu itu ilmu fardu kifayah. Dan ilmu bermanfaat nang lainnya. Alhasil mudahan beilmu. Gitu tuh. Kita masing-masing membidangi masing-masing. Ada nang di sini, di sini, seberataan ilmu, ilmu itu pasti manfaat. Dinta. Nah, cuma ulun melajari lawan pian, ulun melihat didikan abah mama ulun, cuma yang paling mencurit bagi diri ulun mama ulun. Mama ulun tuh Umarnya. Adapun abah ulun tuh Abu Bakar. Gitu tuh. Waktu hidup kayaknya ulun tuh miring ke abah. Karena abah tuh Abu Bakar. Abu Bakar tuh kan kada penyarikan, kada menggaduhi. Iyalah, iya, kada apa-apa. Terserah. Nah, tuh Abu Bakar tak? Nah, itu kalau mama tuh pian, ya Allah ya Rabbi, HP kompol. Minta, jangan bulik. Libur mah, jangan bulik. Ikam behadam lawan peguruan. Waktu urang libur tuh ikam nyaman memariki guru. Karena munnya urang turunan banyak saingan. Bujur jua. Jadi kawa besesapu rumah guru, halaman guru. Urang bulikan, saurang kada bulik. Di situ patuh lawan guru. Dintu tuh kita bangun malam, urang guringan kita bangun malam. Situ tuh capat patuh lawan Tuhan. Paham ai kalo? Anu kuitan tuh luar biasa didikannya, disiplinnya. Mama ulun tuh Umar. Gitu. Sama ini, mudahan pian kawa mendidik anak pian. Nang di muka ni di antara didikan kuitan jua, di samping guru lah. Gitu. Ulun bahari sama ini, mengaji kan di Pamangkih, di Berabai, di Ibnu Amin. Bahari Pamangkih itu waktu zaman ulun, libur itu sebulan sekali. Arwah mama tuh pintar. Jadi munnya ulun bulik ka rumah libur 3 hari itu, di rumah tuh baca manakib. Bahari nang ulun baca manakib tuh Syekh Saman. Ulun ni jadi bakisah, mudahan anak pian sekolah agama. Amin. Kaina munnya anak pian sekolah agama, ayu pang turuti gaya mama ulun, kuitan ulun. Gitu. Jadi baca manakib sarumahan pang. Mama ulun, abah ulun, dasanak ulun, ulun baca. Baca aja betarus. Munnya guringan mati sahid tak. Kada bakatarangan, kada, nya baca aja. Kan baca manakib. Gitu tak. Kena pulang dintu pulang. Kena bulan kaina libur dintu pulang. Sako setahun ada nang kaya itu. Rupanya ulun ni sasar belajar, sasar bedengar, sasar ulihi kisah, ulihi kisah, kisah di guru, kisah kawan di asrama, gitu tak. Apalagi urang Alabiu, urang Alabiu ni dasar banyak bisi kisah. Sampai ke lanji-lanjinya ada. Cuma ulun kada handak maulur. Ulun ni, ulun urang Alabiu nih. Urang Alabiu ni jar urang bahari raja kisah. Itu pian dua tiga karung kisah aja. Saking kebanyakan kisah gitu nah. Cuma ulun pemantang kisah lanji, sampai sekarang ulun kada bisa. Gitu. Ulun ceramah tuh kada katuju banyak kisah. Gitu. Apalagi ulun ditulis di HP. Anu, lucu sekali jar. Habis lucu jar. Ceramah paling terlucu jar. Ulun kada katuju tuh. Pian munnya ada di HP tagurakan. Ulun kada sanang. Ulun kada handak urang mendengar ceramah kita mencari lucunya, jangan. Urang mencari ilmu supaya bangun malam, supaya takut lawan Tuhan, jangan hahaha tu jangan. Gitu. Cuma kita ni terkadang masyarakat ni bahanu katuju lucu jua. Ulun ni ceramah Rabiul Awal, ceramah Rajab, ulun tadapat panitia guru jar. Mun kawa guru lucu lah jar. Di sini ja katuju lucu, arah lanji jar. Nah, aneh jua panitia kita nih. Arah lanji jar. Ulun pian tadapat manusia tu ada kaya itu. Ulun kada sanang. Nya sama ini. Lucu itu kada pasti lanji. Umpat batakun, Ustadz Abdus Samad tu lucu kada? Ustadz Abdus Samad, munnya kada tahu di Ustadz Abdus Samad berarti kada bisi HP. Lucu, lanji kada? Ceroboh kada? Kada lanji. Berarti menunjukkan lucu itu kada pasti lanji. Cuma setiap lucu lanji rajin. Setiap lanji lucu. Berarti sama ini, wa kullu lanjiin lucuun. Wa laisa kullu lucuun bilanjiin. Setiap lanji pasti lucu, setiap lucu belum tentu lanji. Pilihlah pundukan ai, lucu jangan lanji. Dilihat mulai bisa menerangakan, bisa bakisah. Arwah mama ni pintar. Sakalinya ulun datang baacaraan baca manakib bulan nang keberapa, betambah jiran. Jiran betambah kiri kanan. Ai, umat bebanyak. Hiih, bemakanan pian. Oh, arwah mama ni pintar. Hiih ai, nya kan kiri kanan aja kada banyak. Pintar. Sakalinya berjalan bulan pulang, ulun libur tu bulik pada pondok, naik turun pada motor taksi, turun, rumah hibak sampai ke pelatar. Itihi mangawah, apa nih? Acara apa nih? Sampai ai ke rumah, apa, Mak? Anu, nak ai, jar, baca manakib. Ai, baca manakib? Urang yang banyak sampai ini? Jangan, ulun jangan. Ulun kada bisa, kada wani. Jangan, nak ai. Sudah nih, sudah diumumakan dah. Hari itu pian ulun bukah pada rumah. Ketika ulun bukah pada rumah, takutan mahadapi urang banyak ni pian mun kadada jiwa singanya, macangan pingsan di muka sini. Kada bujuran, menggetar tu pang lintuhut, cuman handak bakamih hidup. Demam panggung kah jar urang. Dinta, hadang lo bakamih lo jar. Dinta. Kapungi mama, dapat sidin mangapung di pinggir aspal nang jalan raya tuh. Arwah mama ulun tuh manangis. Manangis. Napa gerang? Kasiam membaca, jar, himungakan aku, jar, himungakan aku, himungakan. Himungakan ikam sakulah nak, himungakan kuitan, himungakan. Uma pian maitihi kuitan manangis tuh ulun nang hancur hati ulun. Apa da taiihi ulun, kaya rajin gin nak ai membaca. Jadi ulun baca ai manakib dintata. Nah, dintata. Katika ulun bebacaan pian beceramah, urang ni tatawaan, tatawaan urang. Dinta. Nah, urang Alabio kalo. Kisah nang dua karung tadi. Dinta. Urang tatawaan, mama ulun di anu manangis. Jadi tuntung ceramah ulun, "Napa, Mak, pian manangis, Mak? Tasalah pandir kah ulun? Urang tatawaan." "Kada, nak ai, aku himung." Han, kuitan. Imbah itu mandangar urang kampung, anak si anu bisa bebacaan, harau ulun diundang urang kampung sabalah. Ya nang sampai wahini bebacaan ta. Didikan siapa yu? Arwah mama ulun. Kahandak ulun tu nah, pian tu nah bisi anak, anak pian tu disiasati. Jadi munnya bulik, bulah palajaran di rumah, manakib ka nangapa ka anak pian. Nya kada mau, kada kaya itu, kada mau. Kada mungkin anak pian langsung pian suruh mahotbah. Masigit aja kada beisi. Kada, ni bujur, pandir ulun ni bujur. Pian mun kada kaya itu saumur hidup anak pian kada mau jadi singa inya. Jadi siapa-siapa di sini anak pian sakulah agama pesantren, coba turuti nang kaya ampun ulun tadi. Mudahan anak pian bauntung, insya Allah. Hikayah kisah. Asy-Syaikh Abu Rabi telah membaca zikir 70.000. Zikir tujuh laksa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Dinta. Kemudian ia pergi kepada jamuan makan. Maka di sana ada pemuda yang kasyaf. Waktu wali-wali, waktu itu hendak makan, menangis ia pemuda dan apa ta, kada kawa makan. Lalu bertanya orang, "Mengapa kamu menangis?" Jawabnya, "Aku melihat mamaku di dalam neraka." Oh, urang kasyaf, wali. Maka berkata Abu Rabi di dalam hati, "Wahai Allah, Engkau bersifat ilmu yang alim akan bahwasanya aku membaca zikir 70.000, maka tebuskan itu kepada mama pemuda itu daripada api neraka." Lalu pemuda itu tertawa. Aslinya menangis, tertawa. Berkata, "Mamaku dikeluarkan dari neraka, aku tiada tahu penyebabnya." Amalannya jikir tujuh laksa, 70.000. Mudahan kawa maamalakan, amin. Itu disebut namanya itqun minan nar. Inya itqun minan nar itu ada dua, buka kitab Jauharul Mauhub, di pinggir kitab Siyarus Salikin, karangan Abdus Samad Palimbang, Sumatera. Satu, ada atakah kubra, ada atakah sugra. Atakah kubra apa? Qul huwallahu ahad 100.000. Atakah sugra, la ilaha illallah 70.000. Langkar banget pian maamalakan qul huwallahu ahad, berapa tadi? 100.000. 100.000. Itu itqun minan nar. Cuma kubranya. Kalau sugranya, ya nang jikir tujuh laksa, la ilaha illallah 70.000. Apa yu ngaran itqun minan nar tu yu? Ibaratnya urang masuk penjara, ditabus, kaluar inya. Nah, apa ngarannya? Jaminan. Jaminan. Nah, sama itu. Jadi terkadang qul huwallahu ahad 100.000 atau la ilaha illallah 70.000, amalan dua buting ini ternyata mampu mengangkat urang nang disiksa di kubur ampih disiksa. Mudahan kuitan kita, keluarga kita, bahkan mudahan diri kita, mudahan salamat daripada siksa kubur. Amin ya Allah. Kemudian kaunuhu ta'ala hayyan, mudahan sehat, panjang umur, murah rejeki, rancak beumrah behaji, mudahan anak cucu kita saleh salehah. Yang paling penting mudahan mati husnul khatimah. Kadada hutang lawan Allah, jangan ada hutang lawan makhluk. Amin ya Allah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa. Waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha. Karami Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin ya Allah.